Mwaka adek cimo an i opic ma an pud atye iye komeno langolkop ma dong loyo wi langolkop ducu ma tye i Uganda kilwongo ni Chief Justice. Atiyo ki twero pa lacwec wok ka ma tic tek iye adada otimo tutwalle ma dong atye ladit i langolkop ma loyo langolkop weng Jami mapol ma dano waco ni luwote yam pe gutimo. Jami ma yam dano tamo ni pe romo bedo ka ma gingolo lok iye tiyo ki twero pa lacwec High Court tye Patongo, High Court tye Kitgum, High Court tye Gulu, yam High Court tye Kampala keken. Yam ia ki Patongo cito wa Gulu ka yenyo High Court. Ka tedi pe dyak, ka oti pe tye matek, kadi luk atir, kadi in ingeyo bene ni laro ngom eni in itye ki ada pe romo cwalo caden, lagoba romo cito ki caden, mogo nongo owilo awila dong loyo. High Court tye Patongo. In dong iwoto ki cadenni me a ki i wi dwol, me a ki i omato wer, me a ki i abim, me a ki i otuke, me a naka ki i lobo mo i nge got layita. Dong iwoto ki cadenni. Co ki mon dong tete i ot kot pe dok ni ngat ma lalonyo-ni aye romo cwalo caden, in bene iromo cwalo caden. Dong i mwaka 2018 an ayubo lega madit me pwoyo Lacwec kare ma kicima abedo langolkom ma loyo wi langolkom madit. Mwaka 2009 ki i nyim enoni Ayubo lega madit me pwoyo Lacwec ki cima langolkop me High Court kit ma naka aneno atye timo-ni. I kare ma kicimo an langolkop ma loyo wi langolkop woko ducu, twon ma kilwongo ni korona lipwec ma dong gicima-ni bene dong gicima i kom korona ma ka ineno calle nongo wamwono umwa wamwono dogwa ci pe wayubo lega. Ci dong ka aneno kombeddi-ni, Lacwec onongo mito mada ni myero pe ayub lega i kare-nu. Pien wa ki con ki con, acwali lego me kwac, acwali lego me kwoc. Lega ma gilego i nyim abila ma gitango cing ma ludito wot gang tango cinge lego me kwac cam myero ociti two ka tye ka bino wang ceng myero gutere meno kwac nywal myero obed i paco meno kwac kikwayo lacwec. Ento ka kikayo cam ki i poto ma kicoko cam ki i poto, kiyubo bene lega. Yam con acel i nyim abila meno me pwoc ki dong mukene ma gitimo me pwoc ma onongo acel itimo tye. Lacwec pe oye ni aleg i mwaka pyeraryo nono ma gicimo an me bedo langolkop ma loyo wi lungolkop weng. Ka dong alego, nongo wapwoyo en pi donyo i wi president me Uganda me waco ni i kin jo ma tye kato alip koko-ni kwany eni. Nongo wapwoyo en ka dok wakwayo en ni owek ati mapwot, ati maber. Pien lega eno-ni alego ki i cwinya, angeyo ni wun mapol bene wulego pira. Jo mukene tamo ni cito lega keken in oyin ilego. Ka dong iwaco ni ah gin mo pe timmi ilego ko dong in gin mo pe timmi ni itye ka waco ki Lubanga ni gin mo pe otim dano eni. Bedo ma kome yot meno lega pa ludito ma yam eno. Dong an abiweko opic pa gamente dwe abicel dong keken dwe me acel. I kore me mwaka manyen eni obino dwe abicel kombeddi-ni, nicakke kombeddi-ni. An aweko dong tic pa gamente dong abino i tic paco kun atito bene ngo ma amito timone ka adwogo paco. Myero yub ma tye i ceng abicel eno-ni, yub kit ma yam wan obedo kwede me mwaka alip aryo ki apar wiye aboro ma opong tutwal dano macok alip pyeradek. Ka awinyo pyem pa dano, wun lwak ma megwa me i Agago ma i Patongo, ka awinyo pyem pa dano ki woko, Dano aye dodo wel ma lacang man gubino iye i mwaka 2018 ma onongo wapwoyo Lacwec muweko gicimo an lalub kor lango kom madit. Man dong me pwoyo en pi an me bedo langol kom madit me tiyo tic ma en oye ni myero ati. Dano ma bino ki woko dit ka wutuko atuka gubileyo wiwu pien dye bar obipong ki gin. Gweno me awora president me Uganda kit ma lacang man ni en obino ni latel lega pien an katoli Archbishop Episcopi madit ma loyo Northern Uganda en bedo i Gulu loyo cakke ka Arua, Acholi, West Nile, Lango. Ki dong padi mukene ki bishops mukene, bishop me Gulu, Diocese me CMS, wan walwongo ni CMS, Anglican, bishop me Kitgum Diocese, Anglican, ladit ma loyo wi cilam ki luwotgi mukene ma pe aromo kwano akwana gin weng gubibedo pa tongo ceng abicel dika maca. Dong yub bene bitimme kit ma ka ipo obitimme i mwaka 2018. Cawa adek dano cako ki cam me cito i bar ni nongo dong idunyo dogi kadi yub dong rii wa ceng poti nongo ojoga pe yelo in ni wii owil lok i kome pien naka nen dong icako ki en ka dong lok ma tye wabilokone tuko ma tye dano bitukone Cawa angwen nongo lega cakke myero wacit i bar cawa angwen nongo lega cawa angwen pa muno pe man eni ceng jany yaka in iwaco ni cawa angwen cawa angwen pa muno dong lega otum ka dong giloko ci wawinyo lok pa president gin ma en tye kwede me lokowa atamo ni acak me wecowu ni gin ma obitimo i ceng abicel en eni apwoyo matek. Kakare, pwod tutwal Lam Radio mono obedo ladit Chief Justice Alphonse Owiny Jolo Cikamoi. In iwinjo lokke maber, en lokke onywako.